Parmingguan marhitehon ni live streaming GKPS Padang Bulan, ihatahon hanami, selamat beribadah ma hubani nasiam. Ipatugah hanami, holi manggalang hu lobei do hita, ai ma keperluan ni untuk mangisi kas ni kuriata. Goran ni mingguta sadari on ai ma minggu na parlobei dob Epipanias. Hata talar ni Tuhan Naibata. Janah topik mingguta ai ma, isuruh laho mambaritahon hata ni Naibata. Dear Bapa Inang pakon hita haganupan. Paima masuk hita hubani kebaktianta, ase parlobei hita martonggo ibagas uhurta be, mangindo pangurupion hubani Tonduy Napansing, ase Ia ma tongtong na manramotkon uhur pakon pikiranta, ase tarulih hita bani doding pakon bani ambilan na sihol tangaronta bani parmingguanta sadari on. Ase iotang hanami hita ganupan, martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mambur. Anjaha itogu-togu do ahu hu bah parsarana. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goran ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang na bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simombamu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarima kasihkon hanami do haganup panobusmu in marhitei parsombahannami panorang on. Halani ai ondos Bamu ma parsombahannami on, na gabe hitenami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurmu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami, na dob mananda Ham. Holong ma atemu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus, siparmahan bannami. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang pakon hita haganupan. Domma ipasirsir Tuhan Naibata haganupan na porlu banta. Halani ai, patut do hita mangkatahon tarima kasih, janah mamuji pasangapkon goran ni Tuhan in. Halani ai mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhitehon goran na laingan, irandu pakon. Doding Sandahon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurmu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong ate hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong na dame ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongonnami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na malestarikon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang pakon hita haganupan, domma ijalo hita hasasapan ni dosanta. Halani ai gabe tarulih hita bani sortali hagoluhan sisadokah ni dokahni. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon doding ni Haleluya nomor 353, ayat 1 pakon ayat 4. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in. Hita ma hata ni Naibata, tarsurat bani Pasalmen 40 ayat 1 das hubani 6. Pasalmen 40 ayat 1 das hubani 6. Tonggo tarima kasih ampa pangindoan bani pambobai kor humbani si Daud. Marpangarapan tumang do uhurhu bani Jahowa. Jadi ipaeleng do dirini hubangku, anjaha itangihon do dilo-dilongku. Idokdok do ahu humbani godung hamagoan, humbani hubang na molhot. Ipajongjong do naheihu hu atas ni dolog batu, ipatotap do langkahku. Ibere do doding na bayu hu bagas pamanganku, doding puji-pujian bani Naibata. Idahon ni buei halak ma ai, gabe mabiar anjaha martenger ni uhur bani Jahowa. Martuah ma halak na mambahen Jahowa hatengeran ni uhurni, na so ra marbalik mangirikkon sigijang uhur, atap hubani sihorjahon ladung. Buei do halongangan ampa ranggianmu, na dob binahenmu bennami. Ham Jahowa Naibatangku, seng adong na songon Ham. Porini sihol ambilankononku atap baritahononku ai, seng targorani ibaen bueini. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Haleluya, sai puji Naibatanta na sangap in, sitompa dunia on ampakon pangisini. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 405, ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya, dodingkon ma goran ni Tuhanta in, marhitei gonrang ampakon ogung na marolop. Olopkon ma tongtong pambahenanni in, na patorsahon ibanta ganup pargoluhon. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na lapei hagaban, marhitei Tonduy Na Mapansing, na manaron na parangit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Na Pansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma isaksihon hita hata haporsayaonta. Halani ai totap ma hita marpakusandean hubani Tuhanta. Puji hita Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 327 ayat 1 pakon ayat 2. Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, Bapa Inang, sonai homa na maposo. Selamat datang homa hubani nasiam, Bapa Inang na maposo. Atap on ope parlobei marminggu i gereja on bani tahun 2025. Mungkin baru roh dope hu kuta. Sonai homa hubani nasiam na mengikuti ibadah marhiteihon ni channel GKPS Padang Bulan live streaming. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Na parlobei ipadas hanami selamat ulang tahun hubani anggota kuria na marulang tahun bani na saminggu on, 6 das hubani 12 Januari 2025. Na parlobei, selamat ulang tahun hubani Inang Anna Luciana, Hanna Purba Tondang, Sylvia Mutiara Sipayung, na marulang tahun bani 6 Januari. Selamat ulang tahun hubani Inang Sri Anggriani Sinaga, pakon Bapa Junawi Hartasi Saragih, na marulang tahun bani 7 Januari. Selamat ulang tahun ipadas hanami hubani Inang Erlinda Yanti Elisa Nova Saragih, Fidela Kalista Saragih, pakon Atira Nauli Saragih, na marulang tahun bani 8 Januari. Selamat ulang tahun hubani Bapa Jenny Ginting, Bapa Heri Junianto Purba, na marulang tahun bani 9 Januari. Sonai homa hubani Inang Besti Normaida Saragih, na marulang tahun bani 10 Januari. Selamat ulang tahun hubani Dewi Monica Haloho, Inang Ella Lovita Munte, Nindi Bunga Evelyn Sipayung, pakon Stephen Austin Haloho, na marulang tahun bani 11 Januari. Na terakhir, selamat ulang tahun hubani Felix Purba, na marulang tahun bani 12 Januari sadari on. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, panjang umur, diberkati oleh Tuhanta Tuhan Yesus. Na paduahon, selamat ma homa hubani nasiam na dob manjalo pengumuman lulus CPNS menjadi ASN. Halani bahat do pasu-pasu ni Tuhan, bahat do kuriata na lulus. Sai tarpuji ma Tuhan, salinari kuria padaskon selamat hubani nasiam, ase boi holi marhorja anjaha berintegritas ibagas pakorjananni. Na berikutni ibadahta tanggal 19 Januari, khususnya untuk Majelis Jemaat, ase idah hita atap adong hita na martugas ijai, khususni homa hubani Sintua Alfrizon Purba, na sebagai koordinator bani hari Minggu na roh. Na berikutni laporan keuangan boi ibasa hita bani halaman 2 das hubani halaman 3. Pardiatei hita Bapa Inang, porlu dukunganta hubani kas kuriata, ase tongkin nari manggalang hu lobei hita untuk kas kuria, ase tonggohon hita, ase boi terkumpul sesuai hubani haporluanta. Na berikutni warta kegiatan jemaat, na parlobei manggalang hu lobei, bani minggu sadari on manggalang hu lobei do hita laho manumpaki kas kuriata. Na paduahon program gerakan membaca Alkitab, ase idihuti hita ma on, ase boi setiap hari hita membaca merenungkan firman Tuhan, mangkorhon hal-hal positif bani goluhta. Dob honsi ai anggo ipardiatei hita periodisasi seksi-seksi pakon tumpuan, domma adong piga-piga jadwal untuk seksi Bapa, ai ma bani tanggal 19 Januari, untuk seksi Inang bani tanggal 26 Januari, ase tonggohon hita homa, ase na tarpilih holi, ai ma harosuh ni Tuhan. Sonai homa bani 9 Februari, pemilihan PMJ 2025-2030. Khusus untuk PMJ, na mamilih holi ai ma anggota Majelis Jemaat na aktif i kuria on. Barita pusok ni uhur pakon pangapohon. Domma marujung goluh orang tua naboru Bapa Konfiderson Purba, atap pe simatua Sintua Surtiani Saragih bani 29 Desember 2024, janah domma isoanhon bani Selasa 31 Desember 2024 i huta Durian Banggal. Sadalan hujai Bapa Inang hita haganupan, bani sadari on iadongkon do acara pangapohon hubani keluarga siluk kaluar minggu marianan i gereja on. Pindah hun kuria on. Dong dua keluarga pindah hun kuria on ai ma halani pindah domisili, na parlobei keluarga Kosman Girsang Inang Lola Saragih, sidea pindah hu GKPS Bekasi, Resort Bekasi. Na paduahon keluarga Wendy Damanik Inang Trinita Haloho pakon sada niombah, sidea pindah hu GKPS Tanah Kanaan Jambi, Resort Jambi. Ai ma tingting banta sadari on, sonari sihol marsahap panitia pembangunan, panorang ibere hanami hubani Bapa Sintua Edison Sidadolok. Salom ma banta haganupan. Ya. Au mewakili seksi pembangunan na itugaskon pimpinan harian Majelis Jemaat perlu patugahkon perkembangan atau update ni pembangunan gerejata. Na parlobei pengadaan kursi. Halani na patugah do naboru on, sihol mangadongkon kursi hita, na patugah do homa sonaha saloseni. Jadi songon na ididah hita romban, domma ihunduli hita, pengadaan kursi domma selesai. Sonai do homa age i atas domma irenovasi hita. Jadi sonari boi ma na idah, na hundul i pudi pe boi ma mangidah hu lobei on. Nai ma pengadaan kursi, janah habis do biayata untuk lantai sada on, pengadaan kursi ni bahatni 151.650.000. Na i atas 37.235.000. Jadi tumpu haganupan 188.885.000. Jadi terima kasih ma bani Tuhan, terima kasih ma bani hita na mendukung pengadaan kursi on tene. Na paduahon pengadaan pagar. Jadi sehubungan na idah hita pagarta perlu terlebih sebelah kiri on, anggo minum hita ijai kurang kondisional. Artina lang enak aromani. Janah kurang jenges na idah. Jadi halani ai ibahen pimpinan Majelis Jemaat do proposal hu pemerintah Kota Medan na Desember na lewat, janah songon na tonggor hita roh do wali kotata hujon, janah yang iusulhon hita pengadaan pagar ijia 59 juta sesuai hubani rencana anggaran biaya na ibahen oret-oret ni bani proposal. Tapi na isetujui 50 juta. Janah domma ibere pemerintah kota 50 juta on, lang adong pemotongan age sasen. Nah, malas uhur. Biasana anggo Pemda ra do dong ongkos-ongkos ni. Jadi sihol ma adongkononta penggantian pagar marbiaya dob konsi ibaen Seksi Pembangunan pakon PHMJ, sonaha partibal ni, sonaha bentuk ni pagarta, songon na idah hita bani monitor, ya. On ma pagar na i lobei, jadi dong do pintu pagar ni holi sada, na banggal 9 meter, 9 meter do na, ya. Baru holi adong na etek untuk lang pala buka-buka, anggo untuk sepeda motor do keluar masuk, kira-kira 1,5 meter. Nah, mana i toruh ai. Jadi on, marbiaya do on haganupan 78 juta 719, oh, taksasi dope on. Nah, jadi na menarik ijon, adong do na sebelah kiri, minta tolong tempat sebelah kiri yang 3 meter. Iya. Lang, on na i darat do on. Na i bagas, iya on. On i bagas holi. Halani jaman sonari on marpoto mando halak ganupan. Ya, untuk update bi status. Jadi sekalian mangondingi parik na nongkan ai na beraroma kurang enak ai, ibaen hita ma songon photo booth. Jadi holi nasiam anggo dong keluarga na roh atau ise, atap pe acara-acara aha, marpoto lobei hita tongkin, boi ma marpoto ijai, cantik idahon. Ya, ada ai. Maksudna, jadi dong do 3 meter ai ganjang ni hu atas, tinggi ni. Ya. Ai ma pasal pembangunan pagar. Na paduahon pembangunan atap pe padearhon paving blocks. Paving blocks artini lante na i luar on. Nah, halani na idah domma buruk homa, jadi na pecah-pecah boi ma iganti. Halani anggo udan doras, masuk do bah han parik ai hujon. Jadi halani ai perlu ipatinggi hita. Nah, jadi untuk on itaksasihon biayani sekitar 18 juta. Nah, on boi dope holi berkurang berlebih holi sesuai hubani masukan-masukan. Tapi untuk sementara itaksir 18 juta. Jadi on ma na porlu patugahon nami hubanta haganupan. Jadi irencanahon pelaksanaan pembuatan pagar nongkan ai parlobei minggu on. Ai ma sesuai hubani parsahapan nami tingki marrapot pakon vendor, pakon PHMJ, pakon pembangunan. Jadi tonggohon hita ase boi mardalan pelaksanaan pembangunan ai ibagas na jenges. Halani ipertanggungjawabkon hita do pengadaan pagar on hu pemerintah kota, jadi maningon salosei do ai, halani pertengahan Februari ningon baenonta do pertanggungjawaban sonaha penggunaan na 50 juta nongkan ai. Jadi ningon selesai ma ijai. Jadi ase boi lang adong masalah, ambat-ambat holi bani pelaksanaanni. Jadi total biaya na iporluhon hita 96 juta 719 ribu untuk rencana anggaran sementara. Ra do dong holi masukan-masukan humbanta, oh porlu ma nian on, oh porlu ma nian on, anggo jenges do baen hita. Jadi ai tergantung holi haporluanna. Janah dana na tersedia, ai ma bantuan pemerintah kota nongkan ai 50 juta, adong do kas pembangunanta 64 juta, jadi cukup do untuk sementara. Tapi anggo adong hita sihol marbanggal ni uhur laho mendukung pembangunan ai, dear ijalo kuria do banggal ni uhur. Ya, jadi sonai ma ni uhur nami tugah-tugah hubanta haganupan ase ibotoh hita sonaha perkembangan ni pembangunan ni gerejanta. Terima kasih ma. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob mambere kesempatan, mambere panorang kesehatan hubannami boi martumpu, boi das hubani panorang on, boi marminggu hanami mandoding pasangaphon Ham ale Bapa, in ma halani holong ni ateimu, idop ni uhurmu. Sonai homa piga-piga anggota kuria nami na marulang tahun. Boi tambah umur ni sidea satahun ale Tuhan. On pe halani idop ni uhurmu do ale Tuhan. Martonggo hanami ase ibagas haganupan goluh ni sidea, boi sidea bertumbuh ibagas Ham ale Tuhan, semakin mengenal Tuhan, semakin takut akan Tuhan. Anjaha aha pe na ihorjahon sidea ale Tuhan, marpasu-pasu Ham ale Bapa. Sonai homa Tuhan malas uhur nami piga-piga anggota kuriamu na maposo atap pe na dob berkeluarga boi iterima menjadi calon pegawai negeri sipil bani tahun on ale Tuhan. On malas ni uhur na banggal do on i tongah-tongah ni kuria. Ase Ham ma na torus na masu-masu sidea na lulus on ale Tuhan. Ase ibagas pakorjanan ni holi sidea boi terus tampil sebagai saksi Tuhan na menyuarakan kejujuran dan kebenaran, takut akan Tuhan ibagas haganupan horja ni sidea ale Bapa. Iutus hanami sidea hujai ale Tuhan, ase Ham ma na mangkasomani sidea. Sonai homa ale Tuhan, program-program gereja, terutama periodisasi seksi-seksi ale Tuhan. Ham ma na masu-masu, ase mulai panorang on, ase boi itonggohon hanami ise-ise na laho mamimpin i seksi-seksi i kuriamu. Sonai homa pemilihan PMJ bani awal Februari. Ase tonggohon hanami haganupan ale Tuhan, ise na sihol bahenonmu mamimpin i kuria on ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa i surga, Ham ma na masu-masu hanami haganupan. Saminggu ke depan, ase boi homa hanami terus marhorja, ibere Ham kesehatan, haganupan kebutuhan nami boi terpenuhi ale Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa i surga, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Doa syafaat ibobanhon paragenda holi. O Tuhan, tangihon hanai on, balosi pangindoan nami, sai paluah Ham hanami on humbani dosa dunia on. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 410, ayat 1 pakon ayat 3. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu lobei-lobeiMu. Halani banggal ni holongMu na marmudu-mudu goluhnami, sehingga boi hanami roh mamuji ampa pasangapkon Ham marhitei ibadahnami panorang on. Ibere Ham hanami kesehatan, ibere Ham hanami ringgas ni uhur, ibere Ham ganup haporluan ni goluhnami, mambahen torsa ganupan pargoluhannami, Tuhan. Tuhan, bage do pergumulan na ihadapi hanami i tongah-tongah ni pargoluhannami. Di tengah banyak kesulitan, persaingan na semakin ketat, kejahatan na semakin meningkat pakon na legan, na sering mambahen hanami gobir, bahkan lupa hanami bahwa adong do Ham na selalu setia manolong hanami. On pe iboan hanami ma haganupan pergumulannami hu lobei-lobeiMu. Ham ma satu-satunya jalan na mampu manolong hanami bani setiap aha persoalan na ihadapi hanami. Halani botoh hanami, lang adong na mustahil i lobei-lobeiMu, Tuhan. Secara khusus itonggohon hanami anggota ni kuriaMu, orang tuanami na boritan, na ibagas perawatan dope sonari, Tuhan, na lang isobut hanami sada persada. Iboan hanami ibagas tonggonami bani panorang on. Ham ma na torus mamasu-masu usaha, tindakan medis na ilaksanahon, mamasu-masu tambar na ipangan sidea ase mangkorhon hamalumon, Tuhan. Janah totap bere Ham kesabaran, pengharapan na pitah hu Bamu, ase Ham ma na torus mamasu-masu sidea, Tuhan. Martonggo ma hanami hubani orang tuanami na lansia, ibagas fisik na lemah sidea, Tuhan. Tapi mangarap do hanami age pe fisik lemah, tapi pangarapan, haporsayaon semakin hari semakin toguh hu Bamu, halani ibotoh hanami Ham do na torus manolong, na mampu manolong sidea bani hatuaon ni sidea, Tuhan. Itonggohon hanami homa niombahnami, na dohor pakon hanami, na daoh humbannami, na etek, na magodang, na mencari jodoh, na mencari pekerjaan. Ham ma tong na gabe panolong sidea homa, Tuhan, bani aha pe na ingin igapai, aha na icita-citahon sidea, Ham ma homa tongtong na mambere romban hubani harosuh ni uhurMu. Tuhan, domma itangar hanami tingting i kuriaMu. Pasu-pasu Ham ma, Tuhan, ganup rencana na sihol idalankon i kuria on. Ase haganupan rencana in mardalan romban hubani harosuh ni uhurMu. Janah marhiteihon ni in, lambin marmulia, lambin marsangap goranMu i tongah-tongahnami, Tuhan. Age bani rencana pembangunan pe, tetap Ham na mangojur uhurnami be, ase bani aha pe na hurang mengenai dana, ibagas malas ni uhur ra hanami mambere sinadongannami untuk mendukung program pembangunan on, Tuhan. Tuhan, domma ipuji ipasangap hanami Ham marhite doding tonggonami hu Bamu. Janah tongkin nari sihol ma hanami manjalo hataMu, gabe bohalnami, kekuatannami laho manlawan bage ni hamaholon na ijumpahkon hanami. Ase ulang dunia on ibahen hanami na gabe andalannami, tapi haporsayaonnami na toguh hu Bamu, in ma sijolomonnami, in ma andalhononnami sadokah goluhnami. Pasu-pasu Ham homa juak-juakMu padaskon hataMu i tongah-tongahnami, inang Pendeta Flora Hutagaol, pasu-pasu Ham pelayanan, sonai age keluarga, ase lambin marbuah ma tongtong pelayanan ni pendetanami on i tongah-tongahnami. Tuhan, on ma tonggonami, ampuni Ham hanami bani haganup dosanami, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon i sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang pakon hita haganupan, sihol ma hita laho manjalo hata ni Tuhan, ase pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta. Mandoding hita Haleluya 381, ayat 1 pakon ayat 2. Selamat tahun baru ma hubanta ganupan, Bapa Inang na maposo. Selamat Minggu Parlobei dob Epipanias ma banta ganupan. Selamat Minggu Parlobei dob Epipanias ma banta ganupan. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan, bani masuki hita Minggu Parlobei dob Epipanias. Tarsurat humbani Lahoan ni Apostel bindu 8 ayat 14 das hubani 25. Lahoan ni Apostel bindu 8 ayat 14 das hubani 25, ase dear ibasahon hanami bani Bibelta revisi terbaru, janah iparirik nasiam ibagas uhur nasiam, age Bibel versi na lama. Ibasahon hanami revisi terbaru, Bibel cetakan 2024. Hatiha ibogei apostel-apostel na i Jerusalem, na dob ijalo halak Samaria ai hata ni Naibata, iutus sidea ma si Petrus ampa si Johannes hujai. Daskonsi ijai martonggo ma apostel na dua ai, ase ijalo halak Samaria ai Tonduy Napansing. Sabab seng ope sogop Tonduy Napansing bani age ise pe humbani sidea, halani sidea pitah tardidi ibagas goran ni Tuhan Jesus ope. Dob ai itampeihon haduasi apostel ai tanganni hu atas ni sidea, gabe ijalo sidea ma Tonduy Napansing. Hatiha iidah si Simon ma ibere apostel ai Tonduy ai, marhitei na manampeihon tangan, gabe iaruhon ma duit hubani sidea. Anjaha nini ma, bere ma homa hubangku kuasa na sonin, ase anggo hutampeihon tanganku i atas ni sada halak, bulih ia manjalo Tonduy Napansing. Tapi nini si Petrus ma hubani, sai magou ma ho rap pakon duitmin, ai iagan ho gakni tarboli sibere-bere ni Naibata marhitei duit. Seng parlu pe atap marhak ho bani kuasa on, ai seng pintor uhurmu i lobei ni Naibata. Ase paubah ma uhurmu humbani hajahatonmin, anjaha martonggo ma hubani Tuhan, andohar iampuni niat ni uhurmin. Sabab huidah uhurmu domma songon pogu na paet, anjaha tarjarot ibagas hagedukon. Balos ni si Simon, sai tonggohon nasiam ma ahu hubani Tuhan in, ase ulang mangonai bangku sagala na ihatahon nasiam ai. Ase dob marsaksi anjaha ibaritahon sidea hata ni Tuhan in, mulak ma sidea hu Jerusalem, anjaha ibagas pardalananni ai ibaritahon sidea ma Ambilan Na Madear bani buei huta ni nagori Samaria. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, alani suasana tahun baru pe on bani ari pa-12-hon, patut do hita totap martarima kasih. Ipadipar Naibata hita hu tahun na bayu, tahun 2025. Tahun paridopan ni uhur ni Naibata. Dob imasuki hita tahun na bayu tanggal 1, masuk ma hita bani tanggal 5. Tanggal 5 Januari ma na isobut Minggu Epipanias. Age lang tarsurat bani susuk karatta. Ijai ma Minggu Epipanias. Epipanias atap Epipania artini hatatalar. Aga ibagas bahasa Indonesia isobut membuat nyata, membuat jelas. Imulai ma Minggu Epipania, Minggu Hatatalar, mamungkah 6 Januari. Das hubani 6 sampe 8 minggu holi ai, tergantung tanggal Paskah. Selambat-lambatnya kita rayakan Minggu Epipania sampai pada Minggu Septuagesima. Apa yang mau kita rayakan bani Minggu Epipania, sepanjang Minggu Epipanias sampai Minggu Septuagesima? Ijai ma ipatalar, ijai ma idingat kita Yesus datang untuk semua orang di dunia ini tanpa terkecuali. Lang be idah kita Ia i Betlehem, tapi Dia dibawa ke rumah panumbahan. Dob marumur 8 ari. Sanggah isunat Jesus halani Ia halak Jahudi. Halani ai ma Simeon mangompa bayi Yesus ai, ihatahonni ma, misir ma ahu. Halani domma huidah Mesias na ipaima-ima halak Jahudi ai. Anjai ma lambin marbanggal ma Jesus ai. Dia nggak terus seperti bayi i Betlehem, tapi Dia bertumbuh selayaknya kita bertumbuh sebagai manusia. Magodang ma Jesus ai untuk mangajarhon, patalarhon pasal harajaon ni Naibata untuk semua bangsa, untuk semua orang. Tapi konteksni bani ambilan on, ai ma pusok ni uhur i Jerusalem halani masa pembunuhan hubani Stepanus. Halani mambaritahon Ambilan Na Madear, mambaritahon pasal hasintongan ni Naibata, Stepanus harus mati martir. Tontu pusok do uhur ni halak na i Jerusalem manangar barita ai. Masa ma pangarsik-arsikhon, penganiayaan hubani haganup halak na marhaporsayaon hubani Jesus Kristus. Ai do mambahen merap ma pangisi ni Jerusalem ai. Merap, berpencar, tersebar. Sobali apostel-apostel. Anggo apostel totap do sidea i Jerusalem. Anggo pagori ni kuria ai merap das huja. Halani manaksihon, manangar pasal penganiayaan na masa hubani halak na porsaya. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, salah sada komunitas ni na merap ai, ai ma margoran si Pilipus. Pilipus on lang apostel, lang rasul. Tapi iambilankon si Pilipus on ma Ambilan Na Madear hu Samaria. Huja ia padaskon ambilan ai? Hubani halak Samaria. Na tangkas iboto hita, halak Samaria lang dapotan haluahon ai. Halani ianggap kelas dua, kelas luar. Halani halak Jahudi do na ianggap sebagai bangsa na pinilih. Iambilankonni ma, iajarhonni ma hubani halak Samaria na margoran Simon. Idah hita bani paima ambilan on, ayat 9, bindu 8 ayat 9. Ise si Simon na menjadi alamat Ambilan Na Madear na pinadas ni si Pilipus? Si Simon ai ma parsihir. Na paoto-otohon halak Samaria horjani, anjaha na marlagak marhasurungan. Dia menganggap dia punya kelebihan, dia punya hasurungan. Hasurunganni ai lang laho membangun ipakeini, tapi ternyata ipakeini laho paoto-otohon halak Samaria. Hati-hati Bapa Inang na maposo. Ketika kita diberi oleh Allah karunia, hapandeion, keahlian, kompetensi, fungsikanlah itu. Pakailah itu sampai sekecil mungkin. Lang pitah untuk dirita sandiri, lang pitah untuk membangun pamor atau memviralkan kita. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, gabe tarbuka do uhur ni si Simon ai. Parsihir ai. Itandaini ma ise do Jesus Kristus. Mungkin selama ini dia mengandalkan kekuatannya, mengandalkan sihirnya, teknik-teknik sihirnya untuk membuat segala sesuatu yang sudah ada. Tapi ternyata markuasa do Tonduy Napansing. Markuasa do Tonduy Napansing ai. Hubani dirini do ponsing manangar Ambilan na Madear humbani si Pilipus. Gabe porsaya ma ia, janah tardidi ibagas goran ni Jesus Kristus. Ijaloni ma pasal Ambilan na Madear, pasal harajaon ni Naibata. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, memang si Pilipus on mungkahni memang sedo apostel, ise do ia? Dia adalah seorang diaken. Anggo banta ai siamas ma. Horja ni si Pilipus on melayani orang-orang miskin. Pelayanan diakonia ma na sadokah on ihorjahonni. Penyembuhan orang-orang sakit, pengusiran setan, boi basa hita bani bindu 8 pakon bindu 6. Ternyata Tuhan juga bekerja atas diri Pilipus, seorang siamas, seorang diaken, boi ipakei mangambilankon Ambilan na Madear untuk mambahen porsaya sahalak Samaria, ai ma Simon. Bapa inang, anggo domma porsaya sada sahalak Samaria hubani Kristus, tardidi ibagas goran ni Kristus, apakah cukup sampai di situ tugas Pilipus? Apakah Pilipus bisa bermegah kalau ada satu orang bertobat dan dibaptis di dalam nama Kristus? Ai ma na sihol itangar hita marhitehon ni ambilan on. Dob ibogei apostel-apostel bahasa adong sahalak Samaria domma porsaya anjaha tardidi ibagas goran ni Jesus, iutus ma Petrus pakon Johannes mengkonfirmasi barita ai. Idah hita bani ayat 14. Ijalo sidea barita, iutus ma dua halak apostel untuk mengkonfirmasi pasal barita ai. Seng pitah ai sidea iutus, tapi untuk menopang pelayanan Pilipus i Samaria. Dia butuh teman juga, teman sekerja. Halani apalagi tongah-tongah ni negarata, anggo adong sahalak i luar Kristen masuk menjadi Kristen, belum tentu itu aman. Tidak membuat kita menjadi bangga. Tapi pasti akan ada tantangan berikutnya. Mungkin berasal dari keluarganya. Boi do itarik use ai, mase gabe Kristen ai, ise na mambahen tardidi ai. Itu tidak akan membuat kita menjadi bangga kalau ada seorang masuk menjadi seorang yang percaya. Itu sebabnya dua apostel on hadir juga untuk menopang pelayanan Pilipus i Samaria. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, aha ihorjahon dua apostel ai dob iutus sidea menopang pelayanan Pilipus? Idah hita bani ayat 15. Das honsi ijai, martonggo ma apostel na dua ai, ase ijalo halak Samaria ai Tonduy Napansing. Jadi porini pe ia humbani halak Samaria hinan na lape porsaya bani haluahon na humbani Kristus, porlu do itonggohon halak na dob baru tardidi. Porlu do itopang, itogu-togu, ibimbing halak na baru tardidi. Kan sonai do na ihorjahon hita i tongah-tongah ni kuria. Ada anggota persiapan. Ketika seseorang mau tardidi, ada bimbingan. Baik hubani orang tuani, porini pe niombah ai lape mangarusi makna pandidion ai. Martonggo do apostel ai. Bapa inang, tontu horja martonggo ijon, sedo horja na urah. Maningon ijolom hita do. Bahasa tonggo ai, ai ma bagian ni pargoluhanta. Jangan pernah kita abaikan, kita lepas sehari atau ke mana kita melangkah tanpa marondos, tanpa martonggo. Ai ma salah sada refleksi pribadi nami. Memang lang tarbayangkon na masa pasca kecelakaan 10 Desember di tol 70. Tapi bani panorang ai, memang lang huidah na masa ai. Tapi begitulah Allah membatasi apa pun yang terjadi dalam kehidupan kita. Memang benarlah Allah itu menjaga, menyertai, iramotkon do huja hita manlangkah. Anggo martonggo hita. Siapa yang bisa menjelaskan? Anggo marhitehon ni ai, Tuhan memperlihatkan kuasanya. Bahwa ipaluahni hanami humbani maut itu. Jadi, ijon ma tangkas lambin ihagoluhkon hita ma goluh na martonggo ai. Karena kita ke mana pun kita melangkah, manranggihon horja untuk melakukan segala sesuatu, mensukseskan periodisasi tahun 2025, maningon do haganupan ai horjahon hita ibagas tonggo. Tak bisa kita bekerja menggapai sesuatu tanpa tonggo. Lang mungkin hita marhorja tumang tanpa martonggo. Pasal ai adong refleksi na boi sijolomonta pasal na martonggo ampa na marhorja on. Adong sahalak nelayan na domma lansia mamboan sada na maposo bani perahunya. Dob pos ai, bani salah sada dayung perahu ai isuratkon ijai doa atap tonggo. Dayung yang satu lagi isuratkonni kerja. Ididah na maposo on ma. Untuk aha do on? Tonggo pakon horja. Apa ni fungsinya, Pak Tuan, ini na maposo on? Iejekni ma nelayan na dob lansia on. Ah, Bapak ni ketinggalan zaman. Apa yang kita inginkan dari doa? Jika kita bekerja. Buat apa berdoa kalau kita bisa bekerja? Tubuh masih sehat. Buat apa ini, Pak Tua, doa ini? Memang lang ibalosi nelayan on sukun-sukun ejekan ni na maposo on, tapi ibuatni sada dayung, ipaluahni. Satu dayung itu dilepaskannya. Dilepaskannya dayung yang bertuliskan doa. Memang boi do perahu ai bergerak dengan satu dayung lagi. Terus dia mendayung, mendayung. Tapi perahu itu, Bapa Inang na maposo, hanya berputar-putar, gak menuju tepian pantai. Gak maju-maju, di situ-situ saja. Dengan hanya dayung kerja. Karena dayung doa itu tadi dilepaskan. Dob pos ai ma, mulai ma gobir na maposo on, mulai ma ia mangarusi. Kalaupun perahu ini bisa berjalan, bergerak, tapi mereka gak akan sampai ke tepian jika tidak memakai dayung yang satu lagi, ai ma dayung doa. Jadi selain kita membutuhkan dayung kerja, marhorja, marhorja, silakan kita bekerja. Silakan kita mandangihon horja bani tahun 2025 on. Program apa yang mau kita gapai, termasuk membangun pagar, pajengeskon bohi ni kuria GKPS Padang Bulan. Tapi jangan pernah kita melakukan segala sesuatu age domma masuk deba pangurupion, bantuan dari orang-orang yang kita tuju, tapi jangan pernah berharap pekerjaan itu bisa selesai tanpa kita memakai dayung yang satu lagi, berdoa. Berdoa dan bekerja. Tapi satu lagi juga. Jangan juga kita membuat doa menjadi alibi. Tonggohonlah, tonggohon kita, marondos kita tanpa melakukan horja hapintoron. Tak mungkin kita hanya berdoa tapi tidak mengambil keputusan yang benar. Kacau juga kehidupan kita. Kita bisa berputar-putar. Luar biasa kalau semua jemaat bekerja dan berdoa. Tapi jangan satu pun dari kita, termasuk majelis jemaat, membuat doa menjadi pembela bahwa selesai semua pekerjaan itu. Anggo domma itonggohon. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ai do na sihol idahonta marhiteihon ni ambilan on. Martonggo do apostel ai. Ase ulang mulak use si Simon ai marsihir. Boi do da. Orang bisa berapa tahun menjadi Kristen, tapi kalau pekerjaannya, goluhni tidak dibarengi dengan doa, tidak diselimuti oleh kuasa Tuhan, bisa saja hidup kita kembali ke belakang. Hidup kita berputar-putar sekitar dunia. Halani hita ganupan, tetaplah hidup dalam doa itu. Doa itu yang membuat kita kuat. Age bahat hita na mungkin sedang sakit, mungkin fisik lemah, apa, ada sesuatu yang gak membuat kita bersemangat. Ada yang mencuri sukacita kita. Entah karena apapun itu. Berdoa jugalah. Di dalam duka, di dalam bergumul, di dalam kurang semangat pun, doa itu bekerja membuat kita kuat. Membuat kita tidak menjadi putus asa karena memikirkan banyak hal. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, martonggo do sidea ase ijalo halak Samaria ai Tonduy Napansing. Lang tonduy habutakon na horja ibagas diri ni na baru masuk menjadi halak na porsaya. Halani porsaya hita do, Tonduy Napansing ai domma inahkon bani uhurta be. Tonduy Napansing ai marhorja do, bapa inang. Age lang boi idah hita sonaha wujudni. Tapi kehidupan kita ini dia terus transformasi. Dia akan terus bangun kita untuk bisa melakukan hal-hal yang fenomenal, termasuk songon na ihorjahon Pilipus ai. Age ia dia kain syamas, tapi dia bisa mengabarkan Injil, membuat seorang Samaria mengenal dan menerima Kristus. Hape do pos itonggohon, idah hita ijon. Seng ope sogop Tonduy Napansing bani halak Samaria ai. Jadi, porini pe itonggohon bani panorang ai, ternyata itu punya proses. Kalau seseorang tidak membuka hatinya, anggo hita martonggo tapi uhurni on itutup, apakah mungkin dia bisa merasakan Tonduy Napansing bekerja dalam dirinya? Dob ai itampehon apostel ai ma tangan ni sidea hubani halak Samaria ai, gabe ijalo ma Tonduy Napansing. Hanjon adong proses, dong horja ni Tonduy Napansing, dob itumpangkon tangan ni apostel ai hubani Simon ai. Bahasa penumpangan tangan bani panorang ai, ai ma dalam arti pemberian berkat. Jadi nggak sembarang juga orang menumpangkan tangannya. Age dong halak sikolah torus sikolah sampai setinggi-tingginya, itu gelar akademik. Porini das hubani doktor teologi. Dong sahalak siamun sintua, dia marsikolah teologi sampai doktor teologi, itu gelar akademik. Itu harus dibedakan dengan tohonan. Porini doktor teologi, misalni sahalak siamun sintua, belum tentu dia langsung bisa otomatis menumpangkan tangan. Halani lang hujai tohonan ibere hubani. Apostel on pe sonai do. Porini pe sanggah hita martonggo manonggohon naboritan, ra do hita kan. Itu nggak masalah. Ibaen hita hubani angkulani, tumpang tangan hubani naboritan ai. Tapi jangan kepada kepalanya. Karena semua orang punya fungsi. Ada fungsi bani tugas-tugas pelayanan ini. Jadi jangan dicampur aduk. Boi do ham, ai ham domma jago ham, itu akademik. Maka penumpangan tangan ini sangat diartikan bani panorang ai, das hubani panorang on, pemberian berkat untuk memberkati, menguatkan halak Samaria on untuk tetap setia belajar dan percaya kepada Kristus yang baru dia terima. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Tonduy Napansing ai pe domma ibere banta. Itu yang memampukan kita untuk diajari, dibimbing menjadi pagori ni kuria yang setia. Termasuk memberikan waktu membaca Alkitab. Jadi atap dong deba sibuk, umur bertambah, luangkanlah waktu, Bapa Inang na maposo, untuk belajar dari Alkitab juga. Supaya terisi kekosongan hati kita. Tidak hanya diisi saat partonggoan dan ibadah, tapi kita isi juga rohani kita itu dengan membaca firman Tuhan. Hita ganupan. Tapi jangan hanya membaca. Boi do piga-piga hali khatam dia membaca itu berapa kali diulang-ulang. Tapi kalau nggak dipercayainya, tidak dilakukannya itu sekecil mungkin, dia pun akan merasakan kekeringan rohani. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus, dob osi ai. Fenomena apa yang terjadi setelah ditumpangkan tangan, diberkati orang Samaria ini? Apa yang terjadi? Fenomena apa yang terjadi setelah itu? Ternyata Simon, halak Samaria ai, salah paham. Dilihatnya apostel itu menumpangkan tangan hubani. Gabe adong tindakanni, idah hita bani ayat 18. Ini yang salah paham itu yang harus kita luruskan. Jangan sampai terjadi di tengah-tengah kita. Gabe iaruhon ma duit hubani sidea. Simon orang Samaria ini karena dilihatnya keren juga ini. Keren ini. Ini sebuah kesempatan menurut dia. Ibereni duit hubani apostel ai. Ase bere ma bakku kuasa na songon nasiam ai. Ase boi hubaen sonai bani halak. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Simon salah paham. Dia meminta supaya diberi kuasa seperti yang ibere Tuhan hubani apostel ai. Padahal tujuanni beda. Halani ai ba itegur ma tindakan ni Simon ai, itegur. Itegur si Petrus ma ia. Halani bani ayat 20 ihatahon, mago ma ho rap pakon duitmin, mago ma ho. Artini, kuasa na ibere Naibata, sibere-bere ni partonduyon na ibere hubanta be, itu adalah karisma, pemberian Allah. Pemberian ilahi. yang tidak bisa dibeli, tidak bisa ditukar dengan duit. Anggo ganup do sonai, boi ganup manambari songon dokter. Boi ganup sipartonggo, siapa lagi yang mau bisa saling melengkapi, bisa saling marsiurupan. Kita tidak punya hak atas kuasa Allah yang diberikan kepada setiap pribadi. Mari bersyukur atas kuasa yang Tuhan beri atas kita. Mari bersyukur atas sibere-bere ni Tonduy na binere ni Naibata hubanta bei. Itu kita fungsikan supaya kita boleh saling marsijaloan, saling melengkapi di hadapan Allah. Tapi dob itegur memang, ihatahon Petrus ma hubani halak Samaria ai, seng parru pe atap marhak ho bani kuasa, gak ada hakmu untuk kuasa Allah yang diberikan atas apostel ai. Halani aha nini? Halani seng pintor uhurmu i lobei ni Naibata. Artinya Tuhan melihat hati kita, Bapa Inang na maposo. Anggo lang lurus uhurta manjalo kuasa ni Naibata, manjalo pangidangion, lang lurus uhurta, lang tulus uhurta bekerja, melayani, memberi, membantu, Tuhan tahu seberapa besar hati yang tulus itu bekerja, memberi, dan lain sebagainya. Maka letakkanlah hati kita, fungsikanlah hati kita dengan baik. Kalau ada diberi waktu untuk melayani, melayanilah dengan baik. Karena ada waktunya nanti batasan, Allah memberi batasan pada kita, tidak bisa lagi melayani. Jangan terbalik. Laho purna bakti holi, ijai ia semangat-semangat. Pamasuk ma au mangidangi, pamasuk ma au. Sanggah aktif, sanggah sehat ia, atap huja ia, lang taridah. Jangan sampai jadi double. Jadi berebut pelayanan karena kita tidak memfungsikan waktu sebaik-baiknya. Maka ada norma ketika diberi pun melayani, ada norma juga ketika diberi kesempatan, diberi waktu untuk mangambilankon Ambilan Na Madear, ada norma untuk siparambilan mengajarkan hata ni Naibata. Tidak hanya berupa boi mambaen tartawa pakon na legan, pakon na legan. Tapi di dalamnya harus ada pengajaran. Itu yang membuat kita bertumbuh dan mengenal diri kita masing-masing. Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, halani ai ipangindo hubanta. Nini ijon, ayat 22. Das ma ai hubanta ganupan. Ase, paubah ma uhurmu, paubah hita ma uhurta. Mana tahu motif pelayanan kita sudah mulai bergeser. Mana tahu ada motivasi melayani, bekerja sudah mulai campur aduk dengan duit. Hati-hati. Entah siapa pun kita diberi jabatan pelayanan, jabatan di dunia ini, jangan kita pakai jabatan itu untuk mengeksploitasi uangnya Allah, apalagi di tengah-tengah gereja. Mari takut akan Tuhan, mengelola duitnya Tuhan. Jangan campur aduk jabatan kita, ase kita yang akan mengatur ini. Ini bagianku. Ini bukan bagianmu. Hati-hati, Bapa Inang. Tuhan melihat kita. Jangan mengeksploitasi uangnya Tuhan yang beredar di tengah-tengah gereja kita. Apalagi domma itonggohon ai. Biarlah arus keuangan itu satu arus dia. Sehingga boleh dihitung, boleh diawasi. Kita boleh tahu berapa sih uang kita akhir tahun ini, berapa uang kita sebelum periodisasi. Jangan nanti pusing kepemimpinan yang baru. Halani tadingkon utang. Periodisasi, periodisasi. Pengawasan bisa berjalan sampai berapa jam. Tapi jangan tinggalkan beban yang membuat pusing kepemimpinan yang baru, belum lagi bekerja. Domma tarotak ia, huja do on mamungkah on, huja do on mengakhiri on. Maka perlu kita terbuka satu sama lain. Bahwa ini bukan milik kita, ini bukan hak kita. Tapi hak Tuhan yang diberi kepada kita waktu untuk mengelola, bukan menjadi uang kita. Paubah hita ma uhurta ganup marsada-sada. Halani hajahaton do ai, anggo lang keluar kita dari hal-hal yang demikian. Karena akar dari kejahatan apa katanya? Cinta akan uang. Jadi ulang tarduit kita, money oriented, supaya kita bisa berleha-leha, bisa puas, bisa tanpa diawasi oleh siapa pun di tengah-tengah perjalanan pelayanan kita. Paubah hita ma uhurta. Ketika kita mengubah hati, mengubah mindset pelayanan untuk siapa kita melayani, kita percaya bahwa Tuhan mencukupkan kebutuhan-kebutuhan kita. Gak akan sulit kita mengumpulkan uang kalau setiap pribadi, anggota jemaat, kebaktian pagi, siang, dan sore sama-sama saling marsijoloan uhur bahwa ini adalah ibadah kita bersama. Jangan ada pengkotak-kotakan di antara kita menuju periodisasi tahun 2025. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo dong pe uhur songon na ihatahon bani 23. Uhurmu domma songon poguna paet anjaha tarjarot ibagas hagedukon. Anggo dong pe uhur sisonon. Hati yang penuh dengan iri hati, pahit, terjerat dengan kejahatan, mari keluar dari semua itu. Jangan kita berikan sinyal kejahatan masuk ke gereja ini, menjadikan gereja ini menjadi gereja bisnis. Ini gereja kita bersama. Maka ini tidak sama dengan hotel, wisma, yang di mana di situ sudah ditentukan berapa jam pemakaian. Kalau lewat dari situ kena charge, itu bisnis. Jangan jadi gereja bisnis gereja kita. Di gereja-gereja Jerman, gereja kosong. Orang nggak memerlukan lagi persekutuan dengan Tuhan. Sebelum itu menjadi sebuah virus, mari bersama Tuhan ampuni kami. Di tahun yang baru ini, Engkau berikan kami waktu. Engkau perpanjang umur kami, berarti ada tugas yang harus kami lanjutkan. Ai ma mangambilankon ambilan na madear. Ambilan na madear. Bukan ambilan na geduk, ambilan na madear. Na pintor. Ase rup hita dapotan pasu-pasu. Halak na mangkorjahon na pintor, ihorjahon tonggoni, itonggohon horjani, malas uhur. Jumpah do, jumpah do. Gabe parrupei do hita bani harajaon ni Naibata sadokah ni dokahta. Ai ma ambilan na madear bani Minggu Epipanias na parlobei on. Ai ma na sihol ipatalar. Talar ma ai i tongah-tongah ni pargoluhonta halani ibere hubanta kuasa Tonduy Napansing untuk mambaritahon ambilan na madear das hubani haganup keluarganta, das hubani ujung ni dunia on. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa hubamu Ham Naibata, simada panorang, simada goluh, na dob padiparhon hanami hubani tahun na bayu on, tahun 2025, bani ari na pa-12-hon, tontu ganjang nari pardalanan on, na lang boi ididah hanami, lang boi iarusi hanami aha na masa hu lobeian ni ari. Tapi ijon ma hanami marlajar untuk paubahkon uhur nami ganup. Bahasa juak-juakmu do hanami ganup. Niombahmu do hanami ganup. Ibere Ham hubannami kesempatan untuk hidup, juga untuk bertugas mangambilankon ambilan na madear. Na laho mangambilankon ambilan na pintor. Ulang dong uhur songon pogu na mapaet bani paruhuran nami bei. Ase riap ma hanami ijamah Ham Tuhan. Anggo lang berawal dari diri sendiri, sonaha ma tongon adong hamubahon ni uhur. Halani ai Bapa, ulang namin hanami lupa, bahasa idah Ham do haganupan uhur nami, idah Ham do haganupan na masa. Sonaha nami marhorja, mangidangi, mambere, marsiurupan. Ase ibagas ai Tonduy Napansing in ma na totap mampargogoi hanami, mambobahon hanami, ase totap hanami mabiar i lobe-lobemu. Ase marbuah tongon Ambilan na madear na iambilankon hanami, hata ni Naibata na ibasa anjaha iagoluhkon hanami, ase dapotan hanami gabe parrupei bani harajaon ni Naibata sadokah ni dokahni. Tarima kasih Bapa. Lambin dear ni ma holi pagori ni kuria on, kuria on mangidah buei tumang do kebaikan-kebaikan Tuhan yang terjadi di dalam kehidupan kami. Untuk itu, biarlah kami juga boleh menjadi saksi yang benar, mengambilankon kebaikan Tuhan itu di dalam kehidupan ini sehari demi sehari. Terima kasih Allah. Dalam Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami iasomani dob ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na nigalangkon nami on, gabe galangan na mismou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus, Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Ham Jahowa Tuhan, janah Naibata na mapansing anjaha marmulia do Ham. Ai ise pe lang humbani nami na ongga mangidah Ham. AnakMu na sasada in, Tuhan Jesus Kristus do na pabotohkon Ham bani dunia on, bannami haganup jolma. HinorhonNi in, gabe talar haganup idop ni uhur pakon holong ni atei ampa horjaMu bani goluh nami. Sonai homa hata pakon harosuh ni uhurMu ronsi padanMu bannami. Maidop ma uhurMu bannami, pargogohi Ham ma hanami marhitei kuasa pakon hagogohon ni Tonduy Napansing, ase lambin marbanggal panandaion nami Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Amen. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu banta ganupan.